Cosa ti ho? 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 Come si dice? Comer in italiano? Mangiare prosciutto Io sto mangiando prosciutto E melone Melone Cosa ti ho? Cosa ti ho? Cosa ti ho? Che buono Puccica Mmmmm Molto bene Molto bene Molto buono E la buonetta italiana Melone Melone Prosciutto Prosciutto Crudo Crudo E il melone E anche cotto il prosciutto Dedicava la miele Che buono E? Mi piace Presa Presa italiana Mi piace Mi piace molto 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 Vea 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 la fresa come sta roja Melon Haciamo concordienza con la fruta di costa rica No E buono Cosa fruta E buono E buono E buono E buono E buono E buono Saluda Diga hola Hola la familia Abrazo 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 E buono E buono Questa En